Sini Purwotoksia edisi village ni kaisa PGP parao nok bai sini tipramo thano hoite yudok tabuk nok samlai tongo nai nebe ni mangpili jingoro tak tim nahawi tim bai sapta khai rinani hini chong laijak plus khap khainai dara hangkai nini sinimung kisari gradi ang ani bumung hangkai Prosenjit Debroma ang tabuk hangkai kaisa sini Purwotoksia kaisa samung barja rijangma bai ano chairman nei kaisa borok songjawi mane chongui rijakha hangkai selected hangkai kaisa o jaga che Purwotoksia mo kaisa ani village no a jaga kaisa ani o jaga borok kaisa nukhung sukjaya hangkai kaisa nobar puati phai nogrok bai thangka hangka nok bai mane akoni porebo ani logini na ani bai chairman bo sawai akoni bo bai akomai sohojogita khaina mo kaisa jung senamoi rijak kicha tia saijo bisibangya mane chini je chuksak je mansak asungno rimangkha jung tebo kha tongo dinani haipano chini yago rang puisa krei tei chubai mayani agei jung mane bukha kosto bo nangjak no joto success khaimi angai hangkai oroto bongni kwrui chukyangai team rok kuno kam kas khaimia hini khanawo hangkai plus oro tabuk team katal pai tui thuklubjak hangka bo hangkai ke borok norok mane borok samani je tipramo tha tui halauri phe mani abo hangkai boso kubui abo to thingno chini tipramo tha ni to chungno to tipramo thani hoiteno chungto chungno borok songjai ribino chungto o jaga chairman wngkha member wngkha abo borok je samani abo joto kubuino mane jahate chung simi baya je chini o jaga social je service khai tongnai bo chungno saijo khaika tei chungno saijo khaika abo bagui no chini rang puisa nijini khokje khongni thumino chung abo je mansak gribu hangkai tabuk bwskango rokai tamrok samung batang tangna rok hini wansuk tong iko mono naidi chino jaga kaisa Purwotoksia to joto ekdom tamni hingkai rang puisa krei ajina lama krei samung krei obono no chung ma nainai bahai chung chubaiman kaisa kaisa nukhungo chugya hingkai chung palemale no joto borok no jukkhai thancha khai chung ma chubanai hambai bai hingkai nini sinimung kisari gradi ani bumungkha Suklarani Debroma hingkai nongni mo para hingkai tamo parani bumungkia sade hingkai te nongni block tamo te nongni ponchayat tamo kisa sai khenari gadi para kai Purwotoksia kai bolok hingkai bolok Pulasikor bolok hingkai nongni mungko ponchayat hingkai bo ponchayat kalai ponchayat ko Purwotoksia ta Purwotoksia edisi village edisi village hingkai nongni oro o kichi sasakang sung je khanawoni mane nongni nok baro baikya hnai hingkai nongni ut nok to tak jera je sanamjak nungmani hingkai sanamjak hingkai ke norok de sanamka naki kuno ekta party de phai sanamri phaikya iko ini tipramo thanno sanamri phayu sungno jung krini bagui sanamalia hingkai norok tabuk nongni nok sanamri man bisingtei norok tipra motha no hayake bobagrano tamri kokosar namusung bongno kesar namusung makai angko ang hamjaka ang tipramo thana hamjagei ko tipramo thana saijo khaikya ang asukben hamari bikha hingkai ke